أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu. Ŋa Ala jayi ka a tentu. Mansoo meŋ ate le jarita tentoo la. Mansoo meŋ a faŋo foloo saawaata ka a faŋ jayi, ka a faŋ tentu, janniŋ tenturilaalu ka a tentu. Ka sali kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa meŋ ate le fisiyaata Ala la daafeŋo muumee bee ti. Kiilaa meŋ Mansa Tallaa a ye a kii naŋ daafeŋolu kaŋ bashiran wa nadhira. Kiilaa meŋ Ala ye a kii naŋ daafeŋolu kaŋ kandandiroo la, aniŋ masilandiroo la, aniŋ yaamaroo la, ka naa bula fatandiroo la. Mansa Tallaa ye kiilaa kii naŋ meŋ na, a ye sindiroo ke le, a ye futandiroo ke feŋo la, Ala ye a kii naŋ meŋ na a la joŋolu kaŋ. Wo koolaa, n baadiŋolu, kontoroo niŋ jayiroo ɲiŋ bee tambiriŋ koolaa, ali baadimmaa lem Yakub Siise, Bakadaaji saatewo kono, komeŋ waati wo waati, niŋ ɲiŋ ɲoŋ waatoo siita jumoo la, jumaluŋo, n ka naa ali ye jaŋ radio to jaŋ GRTS Basse, ka naa misilimiyaa kacaa samba naŋ, ka ɲoo sukusukundi diinoo kaŋ, aniŋ ka ɲoo hakkiloo bulandi Mansa Tallaa la yaamaroolu la. A be wo le kono bii n lafita, insha Allahu, na kacaa fannaa bundaa, a be tiliŋ na meŋ na, wo lem ɲiŋ ti ko ka n faŋ sayi Ala la. I ye a loŋ joŋo waati wo waati, niŋ i ka i faŋ sayi Ala ma, i be hayiroo meŋ kono, Ala ka a lafi i ye le. Niŋ i be wo tanoo kono, Mansa Tallaa ka wo sikandi i kaŋ ne. Wala in shakartum la azidannakum. Ala ko niŋ ali ka n jayi, ka n tentu, n be alu lafaa la n na neemoo la waatoo muumee bee la, temboo meŋ ali be jayiroo niŋ tenturoo ke la, maanaam ke kaŋ, nte Mansa Tallaa kaŋ. Aduŋ joŋo, kunnadiyaa bee waramaa hadamadiŋo yeŋ, wo lem ɲiŋ ti ka i faŋ sayi Ala la, Ala ye i la fansayoo muta. Mansa Tallaa, a ye joŋ wo joŋ na tuuboo muta a ye. Duniyaa jaŋ ka taa alaahira, i maarigi i kunnadiyaata, i gaɲeeta, i kanata laakira la masiiboolu la. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ye a daali a ko, ya ayyuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Atelu hadamadiŋolu mennu ye a loŋ alu liimaaniyaata, Mansa Tallaa ye kiliroo ke jaŋ liimaaniyaa moolu le la. Kaatu wolu lem moolu ti meŋ i ka soŋ ka dankeneyaa Ala la daaloo la. I ka soŋ ka dankeneyaa kiilaa ɲimmaa la banjewo la, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le ye a tinna waatoo muumee bee, Mansa Tallaa niŋ a be yaamaroo naati la a siyaariŋo jamaa, a si kiliroo ke niŋ liimaaniyaa moolu la. Ɲiŋ kamma, i si moyiroo ke, kumakaŋo la a si i nafaa, anduŋ i si a bula nooma fanaŋ. Mansa Tallaa ye a daali a ko, atelu moolu mennu ye a loŋ alu liimaaniyaata. Atelu moxolu mennu liimaaniyaata, Ali fansayi Ala kaŋ, fansayi ɲaa la meŋ be ke ɲiiɲaariŋ. Fansayoo la konotodiyaa be meŋ kono. Fansayoo la muruwo nte meŋ kooma. Fanna saagoo la meŋ ŋa a loŋ ko a si diyaa Ala ye. Fanna saagoo la nimisoo be baaroo meŋ kono, ka nimisa ka i fansayi ate Ala ma. Niŋ ali ye wo ke doroŋ, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mansa Talla a ko tuma doo, niŋ ali ye murunta ka naa nte Ala kaŋ, ka ali fansayi nte Ala ma, ali la misteekoolu, aniŋ ali la futundi kuwolu, ali maŋ tawu mennu la, baaroolu to, baara jawoolu to, nte Ala n si a tuutuu, ka a buruxa, ka yamfa ali ye. Buray, wo koolaa, wo yamfaa ɲiŋ koolaa, n si a nooto saaji niŋ neemoo la. Ka yamfa i ye kuu jawoo la. Wo koolaa ka naa neema baa sayi wo kuu jawoo ɲiŋ nooto yamfaa ɲiŋ koolaa la. Mansa Talla ko n si wo ke ali ye. Aduŋ n te daŋ na ali ye wo la de. N si naa ali la saayaa koolaa, ŋa ali dundi arijannoo kono. N si ali dundi n na arijannoo kono. Arijannoo meŋ ye a loŋ ko a gaadiinoolu be yiriwariŋ, a la gaadiinoolu be neemariŋ, yiridiŋ siifaa muumee bee be jee, jiyo siifaa muumee bee ka tara bori kaŋ arijannoo ɲiŋ koto. A la yiri juwolu koto jiyo si tara bori la jee, a bunjaŋolu koto jiyo si tara bori la jee, ka taa bunjaŋolu kaŋ santo. Wo nak, puru n si wo fahamu noo ɲaameŋ, i si a tara jiiɲaa be bankoo koto, i si tara etaasoo kaŋ meŋ jamfata. I si pompoo maa, i si jiyo soto jee, i si i baloo kuu a la, i si i miŋ a la, a ye a tara i maŋ jii duuma. Wo kamma la, hadamadiŋo la feeroo ye wo ke noo, surtout Mansa Talla. Wo le kaŋ ka a fo ko, daloolu ka bori arijannoo etaasoolu kono, aniŋ arijannoo gaadiinoolu to. Wo maŋ ɲaŋ na sondomewo jaakali la. Hani, Ala ye kuu noo meŋ tambita wo la. I be a je la wo fanna sayoo ɲiŋ, wo le ka a saabu yawmal qiyaama, i Maarii te sunnoo soto la jee fereŋ. Mansa Talla ye wo daali le. A ko luŋo meŋ ye a loŋ ko nte malundiroo ke la Ala, nte Ala annabiyo moo malundi la, Ala kiilaariyaa moolu. Anduŋ moolu fanalu te malu la laakhira, mennu liimaaniyaata ka furi wo kiilaariyaa moolu kaŋ. I si a je Mansa Talla ye nooroo ke i ye, meŋ ye a loŋ kandoo nooroo lem, kisoo nooroo lem, ka duŋ seewoo kono, ka arijannoo soto. I si tara taxama la, i ye i ɲaa tiliŋ daa wo daa, wo bee si tara mala la, i ɲaadaalu be mala la, i bulubaa karoolu, i la karitantaŋolu muumee bee. I si a fo, ee Maariyo, timmandiroo ke ntelu ye. I si a je wo luŋ na, kaafiroolu niŋ naafikoolu la nooroolu dubenta. Wolu fanaŋ si tuuboo ke wo luŋ ka fanna sayoo ke Ala la. Nooroo la ɲiŋ kamma Ala Taala Mansoo si a la nooroo timmandi i ye. I si Ala la mansayaa sayaama wo luŋ la, a ye a tara wo luŋo maŋ ke tuuboo luŋ ti. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Luŋo meŋ Ala te a la annabiyomoolu malundi la, a niŋ a la joŋ ɲimmaalu. Joŋ ɲimmaa jumaalu? Mennu liimaaniyaata. I sonta dankeneyaa kaŋ ka bula kiilaariyaamoo nooma. Naata le mu Ala ye meŋ kii naŋ ntelu kaŋ, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naafikoolu noolu be taa kaŋ fo i ye i tilinniŋ siraati saloo maa faŋo la, i si a je nooroo si dubeŋ, nooroo meŋ i niŋ wo le wulita nuŋ i la kaburukoo kono. Maarigo. I si a fo Mansa Tallaa, ربنا أتمم لنا نورنا. Ala, n na nooroo timmandi n ɲeŋ. N na sondoloo dubenta, n na lampoo faata. Mansa Tallaa, nooroo timmandi ka tara ntelu yeŋ. I ka yamfa ntelu la n na junuboolu la. Ala ye kuwo muumee bee noo le de. Bari muŋ ne ye a tinna ɲiŋ duniyaa ɲiŋ baluwo kono, ite hadamadiŋo maŋ soŋ wo tuuboo ɲiŋ na ka a fo Ala le be nooriŋ kuwo muumee bee la? Kiilaa ɲimmaa ye a baŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko ka tuubi, ka istigfaaroo ka a siyandi, naata le mu astagfirullah. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ka junuboo kuu hadamadiŋo bala le. A misaali, puru n si a fahamu noo, a ka munuŋ ko saafunoo ka noo bondi faanoo bala ɲaamiŋ. وعن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: التوبة على الذنب كالصابون على الثوب. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko joŋo ka i faŋ sayi Mansa Tallaa la, a ka munuŋ ko faani nooriŋo ye saafunoo taa ka jiyo maa a la, ka saafunoo taa ka a turunku. Wo ka wo seneyandi ɲaameŋ na ka kosoo, maanaam ka noo bondi siti faanoo ɲiŋ bala, tuuboo Ala Taalaa Mansoo kaŋ, a ka wo bondi hadamadiŋo bala wo ɲaa le ma. Ala la kiilaa ɲimmaa ye a baŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko, niŋ joŋo ko ate silanta jahannama kimaa la, bari a buka naa a faŋ muta noo junubi kuu baaroolu la, a ko wo hadamadiŋo maŋ, Ala kumakaŋo maŋ tooɲaayaa, anduŋ a be faniyaa la kaŋ Mansa Tallaa la kumoo ɲiŋ maŋ sabati. Ɲiŋ kamma i la silaŋo dimbaa la kimaa la wo koolaa, waatoo muumee bee i faŋo niŋ Ala teema baŋ, i be Ala sooki la waatoo bee. Wo koolaa i niŋ i siiɲoolu teema, i niŋ i baadiŋolu teema, i niŋ i kuukeɲoolu teema, wolu te hayiroo soto kaŋ i bulu. Ite ka hadamadiŋolu jakasi le doroŋ, kabiriŋ namiimayaa la aniŋ naafikiyaa. Anduŋ i ka lafi waatoo muumee bee, i ye tara i faŋ lankenemandi la kendeyaa la, a ye a tara i maŋ tara Ala yaa wo ɲaama. وعن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: إذا قال العبد إني أخاف من النار، ولم يخف عن الذنوب، فهو كاذب عند الله غير تائب، أو غير تائب. Wo maarigi, a maŋ tooɲaa fo ka tara Mansa Tallaa bata, anduŋ a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a la tuuboo sahayaata ka naa Ala Taalaa Mansoo kaŋ. Kiilaa ye a baŋ jee koteŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A ko, وإذا قال العبد إني أحب النبي عليهم الصلاة والسلام، من غير اتباع السنة فهو كاذب غير تائب. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ joŋo ko, nte ye Ala la kiilaa kanu le, sallallahu alayhi wa sallam, bari i maŋ naa bula noomaroo ke kiilaa ɲimmaa la sunnoolu la. I maŋ soŋ ka kiilaa la sunnoolu nooma. A ko ite maarii la kumakaŋo maŋ tooɲaayaa. Anduŋ i maŋ tuubi ka taa Mansa Tallaa kaŋ. Sunnoo kuu le mu miŋ ye a loŋ ko diinoo faŋo jaatoo buka taa noo a kooma. Sunnoo alihaaloolu siyaata, sunnoo siyaata. Bari wo kamma ka koola diyo ke kiilaa la sunnoolu la, melu ye a loŋ surtout sunnatul muakkadoolu lem, sunna bambandiŋolu. Imma kiilaa la yaamaroolu lem, imma kiilaa la keekuwolu lem, sallallahu alayhi wa sallam. Imma a keta kiilaa ɲaa la, a maŋ fatandiroo ke a la. Niŋ i ye koola dii wolu la, a si naa ke ite maarii bulu masiiboo ti miŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Baadiŋolu, komiŋ n be a fo kaŋ ɲaameŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, ka tuubi ka i faŋ sayi Ala Taalaa Mansoo kaŋ. Kiilaa ye a bange sallallahu alayhi wa sallam. A ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ, moo wo moo, wala maana moxo wo moxo, niŋ i ye i faŋ saaji Ala ma, tiloo kono siiɲaa 70 istigfaaroo la. Kiilaa ɲimmaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a si junubi 700 tuutuu ite Maarigi bala. A ko bari hadamadiŋo la kasaaroo, aniŋ a la bonoo niŋ a la masiiboo, moo meŋ tiloo kono la, a la junuboo siyaata junubi 700 ti. Baadiŋolu, wo si naa ke masiiboo ti meŋ warata de. Tili kiliŋ kono i ye junuboo baara, kabiriŋ fo kumoolu to, keebaaroo to, juubeeroo to, baara toomantoo koteŋolu to, ŋanne jawuyaa la karoo la, haasidiyaa la karoo la, konnanteeyaa la, kooma kumaroo la, aniŋ ka moxolu koso ɲoxo la, aniŋ waroolu, aniŋ ka i faŋ kaawa i faŋ ma, ka i faŋ mayita, ite fee, ite ɲoŋ te keeriŋ, i buka kaawa noo i ɲoŋ hadamadiŋo la. Ite ye a miira ko ite be daameŋ, palaasoo meŋ to, Ala la daafeŋ kiliŋ maŋ ite sotondi wo to. Ɲinnu bee mu masiiboo le ti hadamadiŋo yeŋ. Tiloo kono i ye naa junuboo baara, meŋ be taa kaaɲaŋ na junubi 700. Woto nak, wo hadamadiŋo, wo mu kunnakuyaa le ti meŋ ye a loŋ a semboo warata. Kiilaa ɲimmaa ye a bange sallallahu alayhi wa sallam. A ko ate kiilaa ka a faŋ sayi Ala la tiloo kono siiɲaa 70. Muslim la riwaaya to, niŋ i naata Imam Bukhari wo la riwaaya kono, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko kiilaa ɲimmaa ko, a ka a faŋ sayi niŋ Ala la, ka tuubi, ka a faŋ saaji Ala la, tiloo kono siiɲaa 100. Saayiŋ ntelu duŋ, ntelu ɲanta ke la ɲaadii le, fansayoo ɲiŋ bundaa to? Anduŋ Mansa Tallaa ye kiilaa garanti: ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Ala ko kiilaa ye, nte Mansa Tallaa yamfata. Feŋ wo feŋ i ye a ke baŋ, i maŋ a ke baŋ, ŋa a bee le tuutuu. Junubi te i la, junubi te i yeŋ, junubi te safee la i yeŋ, i te junubi soto la jaŋ, kontiboo te i yeŋ, n te i kisikisi la, ka a fo junuboo le be laariŋ, Nte Ala niŋ ite teema, hani ŋa a bee tuutuu le, meŋ tambita baŋ, meŋ ka naa baŋ, meŋ nene keta, meŋ nene maŋ ke, n yanfata a bee la. Wo Muhammadu baa sallallahu alayhi wa sallam, Ala la wo daaloo be koolaa le, luŋ wo luŋ a ka astaghfirullah, a ka a siiɲaa 70 ke, imma a siiɲaa 100. Baadiŋ musilimoolu, ŋa n faŋ ɲininkaa baake baŋ, fo a ye a tara ntelu fanaŋ ka wo ke noo le baŋ? Tiloo kono, luŋ wo luŋ, i ye astaghfirullahi siiɲaa 70 ke, imma i ye astaghfirullah a siiɲaa 100 ke. Muŋ duniyaa la suula kuu mu, meŋ be ite suulandi la, fo a be ke la sababoo ti, i te wo baaroo ɲiŋ ke la. Maanaam, i maŋ wo ke noo tiloo kono. Ɲaa sotobaliyaa kamma. Ɲaa sotobaliyaa jumaa? Ɲaa sotobaliyaa joŋ? Wo keta sababoo ti fo i maŋ wo ke noo, baadiŋolu. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ye a daali: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Mansa Tallaa ye a daali a ko, ali kafaroo ɲiniŋ ali Maarigoo bulu. Ali tuubi, baadiŋ musilimoolu. Ali ali faŋ sayi Ala ma fo kumoolu to aniŋ ke baaroolu to, waatoo muumee bee. Kaatuŋ Mansa Tallaa Ala, ate le mu mansoo ti, meŋ mu yanfa mansoo ti. A la joŋo yeŋ, a si i la junuboo tuutuu, a ye kafaroo ke i yeŋ. Maadaama i murunta ka naa ate Ala kaŋ. Mansa Tallaa ko wo koolaa, n si kiiroo ke alu kaŋ samaa jiyo la, n si saŋoto bula ali yeŋ. Samaa jiyo si jii naŋ ali kaŋ bankoo kaŋ. Jiyo meŋ ye a loŋ ko a te ali toora la. Jiyo meŋ mu nafaŋ jamaa be a kono, meŋ warata a la jiyo waatoo la. Sanoo si joloŋ naŋ samaa la jiyo waatoo. Yaakuutoolu, daayimonoo si joloŋ naŋ samaa la jiyo waatoo la. Anduŋ a si balundiroo ke ali yeŋ ali la senefeŋolu la, aniŋ ali la yiridiŋolu, ali la gaadiinoolu, ali la kunkoolu, maanaa ali la baliŋolu, ali la naakoolu. Samaa jiyo si a balundi ali ye. Wo mu neema le ti ka tariyaa atelu kaŋ. Aduŋ nte danna wo la de. N be naa mune ke la ali la koteŋ? N be sitoo bondi la ali bala. Wo le mu fuwaariyaa koleŋo, n be a bo la ali bala. N be ali bannaayandi la. Bannaayaa siifaa siyaata le. Doo la bannaayaa, a ye naafuloo jamaa le soto, fo moo jamaa ye a kalamuta duniyaa kono. A ye yiriwoo soto, naafuloo laariŋo be siyaariŋ a bulu. Doo la bannaayaa, a la baluwo le be sooneyaariŋ a bulu. A maŋ sotoroo ke noo ka naafuloo landi de. Bari a maŋ foo fanaŋ a be meŋ domo la. A buka foo wo la fereŋ. A la baluwo be sooneyaariŋ a buloo kono. A be Ala tenturiŋ a kaŋ. Wo fanaŋ wo mu bannaa baa le ti. Bari niŋ ali lafita dete kuwolu ye tala alu kaŋ, koleyaalu ye sika ali kaŋ, kuto sooneyaa ye wara ali yeŋ, ali ye yiriwoo soto, ali ye ke Ala la joŋ ɲimmaa ti, ali be meŋ siyandi la wo le mu astaghfirullah. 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 Ali ye ali faŋ sayi Ala la. A be tara la neŋo kaŋ ɲaamiŋ, sondomewo ye tara a tafundiriŋ wo ɲaama. Sondomewo ye tara a mutariŋ wo ɲaama. Ka a fo ko, m be n faŋ sayi kaŋ Mansa Tallaa kaŋ. Wo le ye a tinna Ala ko niŋ ali ye wo ke doroŋ, wa yumdidkum bi amwalin. Ala ko m be naafuloo jiidi la ali yeŋ, m be naafuloo lafaa la ali yeŋ. Ali be sotoo ke la. Niŋ i ye senoo ke, i si sotoo ke. Niŋ i ye gaadiinoo bondi, i si sotoo ke jee. Niŋ i ye bisinesoo ke, i si sotoo ke jee. Niŋ i ye dookuwo ke, i si sotoo ke jee. I la meccoo kono, i si sotoo ke jee. N si harijee yiriwoo ke i yeŋ. Anduŋ n si naa dimbaayaalu fanaŋ dii i la. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina. Ala Taalaa Mansoo ko n si naafuloo dii i la, ka i firiŋ. I la kuwolu te koleyaa la, koleyaa kuwo ye i maa daa wo daa, n si bondaa ɲummaa ke i ye. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja min haythu la yahtasib. Ala ko niŋ i silanta nte Ala la, waatoo muumee ka i faŋ sayi nte Mansa Tallaa kaŋ, n si bondaa ɲummaa ke i yeŋ dulaa to, i hakkiloo te a ma daameŋ. Hani ite, i koleyaata daa wo daa ma, Ala si kuu doo samba naŋ i yeŋ, meŋ be wo koleyaa ɲiŋ bondi la i kaŋ. Imma a ye a sababoo deŋ hadamadiŋo la, imma a ye hakkili doo duŋ i faŋo la, i ye a fo ko n ko, nte la ɲiŋ koleyaa meŋ be, m batu ŋa ɲiŋ kuu kaari ke baŋ. I si a je i ye wo ke doroŋ, koleyaa ɲiŋ a bo laariŋ i kaŋ. Imma a ye a la jondoo forcé, imma a ye a bula a la jondoo hakkiloo to. N ko, batu ŋa wuli, ŋa taa futa kaari ma, ŋa taa juubee. Wo la futoo ite ma daameŋ doroŋ, a ye a tara koleyaa baa be i kaŋ. Ala ye a sababoo deŋ wo la, wo ye naa ke sababu ti wo koleyaa ye bo i kaŋ. Mansa Tallaa ka a bee le ke. Ɲaa siyo muumee bee la kayiroo la, a la joŋo yeŋ bondaa ɲummaa la. Wo kamma la Mansa Tallaa ko hani bii, ali la wo fansayoo ɲiŋ. Wa yaj'al lakum jannati, wa yaj'al lakum jannatin. Ala ko n si gaadina sansaŋ baa ke ali yeŋ. N si yiriwoo ke ali yeŋ ali la senefeŋolu to, ali la gaadinoolu to. Wa yaj'al lakum anhara. N si daloolu ke ali yeŋ ali la dingiraalu muumee bee to. Daliila joŋ saabu kamma la ate la hadamadiŋolu, ali te jiki la Ala la. Ali te ali la dankeneyaa tintiŋ na Ala kaŋ. Ali ye soŋ ka ali faŋ sayi Ala ma. Hadamadiŋo la ke baaroo jawuyaata ɲaa wo ɲaama, maadaama i be baluwo kono, kana soŋ i niŋ a ye faa de. Muruŋ i ye tuubi, i ye i faŋ sayi Ala la. Anduŋ, i kana a fo ko, nte la ɲiŋ baaroo meŋ m baarata a la, Ala te yamfa la n ɲiŋ. Hani, yamfoo be Ala le bulu. Ate le ka tuutuuroo ke hadamadiŋo la futundi kuwolu la. Woto wo saabu kamma la, waatoo muumee bee hadamadiŋo si a faŋ sayi Ala ma. Ala, Mansa seneyaariŋ lem, anduŋ a lafita feŋ seneyaariŋ doroŋ ne la. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ala Taala Mansa, Ala lafita tuubilaa la, joŋo meŋ ka a faŋ sayi ate Ala kaŋ. Mansa Tallaa lafita joŋo la, joŋo meŋ ye a loŋ ko A sondomewo niŋ a ŋannewo bee be seneyaariŋ. Waatoo muumee bee, a maarii be fansayoo le kaŋ doroŋ. Anduŋ bala jaatoo be seneyaariŋ wo ɲaa le ma. Bari i si a tara waatoo doolu hadamadiŋo, a si lafi ka junuboo baara. A te naa lafi la ka tuubi ka a fansayi Ala kaŋ. A si dugundiroo ke niŋ a la wo tuuboo ɲiŋ na. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko hadamadiŋo doolu be jee, i ka lafi le waatoo muumee bee ka tambindiroo ke i ɲaato baara jawoo la, maanaa junuboo la, ka tuuboo dugundi, i te i fansayi la Ala ma, fo niŋ waatoo meŋ saayaa ye i muta. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يعني ذنوبه، ويؤخر توبته. Hadamadiŋo jamaa be jee, moo jamaa be jee, ite be meŋ bee laa kaŋ ɲoo kaŋ i ɲaato, i te hani a talaa kaŋ fannasayoo la, i be a fo la doroŋ hani, kana dankuŋ. Ala be yanfoo ke la le, Ala be yanfoo ke la le. Ite maŋ i fansayi Ala ma, waatoo muumee bee ite ka tara a fo la doroŋ Ala be yanfoo ke la le. I be i la tuuboo dugundiriŋ waatoo muumee bee la. I maŋ soŋ ka tuubi Ala ma. قال عليه الصلاة والسلام، Ala la kiilaa ɲimmaa ye a bange, kiisoo niŋ neemoo be kiilaa ye: إذا تاب المؤمن، niŋ muuminoo tuubita, a ye a fansayi Ala Taalaa Mansoo kaŋ, كتب الله تعالى، Ala Taalaa Mansoo si malaayikoolu yaamari safeeroo la wo maarigi yeŋ. Wo muuminoo meŋ ŋa a fansayi a ta Ala ma, له بكل يوم، luŋ wo luŋ na, عبادة سنة، sambumburuŋo Ala batoo la. وآتاه ثواب الشهداء أو ثواب شهيدا. Seede fureelu, i la baraajoo kontoo Ala si a dii muuminoo la. Muuminoo meŋ ye a loŋ ko a ye a fansayi, a ka a fansayi Ala ma waatoo muumee bee. Anduŋ Ala si sani gabaŋo duŋ a maarii kuŋo to, yawmal qiyaama loo luŋo la. ويفتح له في قبره. Ala si yeleroo ke a maarii yeŋ a la kaburukoo kono, بابا إلى الجنة. Bundaa la meŋ be a samba la ka taa arijannoo kono. ويقوم يوم القيامة ملكا عن يمينه وملكا عن شماله وملكا من بين أيديه وملكا من خلفه يستبشرونه بالجنة. Kiilaa ko wo maarii hadamadiŋo meŋ ye a loŋ a ka a fansayi Ala la waatoo muumee bee, istigfaaroolu la, niŋ a be wuli la a la kaburukoo kono, a la kaburoo kono, malaayikoo doo si loo niŋ a bulu be a karoo maafaŋo la. Malaayika doo si loo a bulu be a la. Malaayikoo doo si loo niŋ a maraa karoo la. Malaayikoo doo si loo a ɲaato. Malaayikoo doo si tara looriŋ a kooma. I be a fo la a ye kana silaŋ de, seewaa. I be arijanna soto la le. Ala ye laahidoo dii i la ɲiŋ kamma ko i be duŋ na arijannoo kono. Wo kamma la, kiilaa ye a bange, صلى الله عليه وسلم. Fondinkewo, meŋ kuu wo kuu i si a ke noo i la duniyaa baluwo kono, kuu mee daŋ, i maŋ kuu daŋ. Ite be wo fondinkeyaa niŋ ɲiŋ kono. Fondinkeyaa siiroo mee i ɲinandi Ala la. Fondinkeyaa siiroo mee i la farila sali luuloo kanandi i ma. Fondinkeyaa siiroo mee i bali Ala batoo la. Fondinkeyaa siiroo mee i bali ka i faŋ sayi Ala la. Fondinkeyaa siiroo mee i bali ka a Mansa Tallaa too finkoŋ. A ko wo fondinkee siifaa, niŋ saayaa taata wo tarandi a la wo alihaaloo to, i ye a baadee kaburu koo meŋ to, a baadeeta daamiŋ, wo fondinkee kendoo, wo fondinkee Ala batulaa, a ye a ɲaa biti duniyaa la niidiyaalu kaŋ, a ye a ɲaa biti seyitaanoo la baaroolu la, a ye a ɲaa tiliŋ Ala batoo la, ate be Ala kuwo dammaa le kono, a be a faŋ sayi la Ala ma waatoo muumee bee, a be Ala finkondiŋ doroŋ waatoo bee la, a be Ala kanuriŋ, a be kiilaa kanuriŋ sallallahu alayhi wa sallam. A be Ala la joŋ ɲimmaalu bee kanuriŋ. A daa be faŋ majiiriŋ wo kaŋ. A be a faŋ majiiriŋ waatoo muumee bee. Ala la kuwo doroŋ, wo le ye a suula. Ala la kuwo doroŋ, Ala maamaŋ, Ala Taalaa Mansoo la kuwo le mu. A be kuu wo kuu kono, Ala la kuwo dammaa. A ko fondinkee siifaa, niŋ saayaa taata wo maarii tarandi a la wo alihaaloo ɲiŋ ɲamma, a be a faŋ sayiriŋ Ala ma waatoo muumee bee, i ye a baadee kaburu koo meŋ to, baadee koo meŋ to, wo musilimoolu mennu be wo kaburoo ɲiŋ kono, Mansa Tallaa ka yakankatoo sikandi wo kaburu dunkee moxoolu kaŋ sanji 40. Allahu akbar. قال عليه الصلاة والسلام: إذا مات شابا تائبا يرفع الله العذاب عن المقابر المسلمين 40 عاما لكرامته على الله. Fondinkee tuubilaa, fondinkee faŋ na sayilaa Ala ma. Niŋ wo fondinkewo faatuta, Ala ka yakankatoo sikandi musilime kaburu dunkenkoolu kaŋ sanji 40, wo fondinkee la kuwo buuɲaa saabu kamma la. Wo kamma, m baadiŋolu, fondinkeeyaa maŋ ke ɲiŋ ti waatoo muumee bee salijulu joo doroŋ. Waatoo muumee bee siiroo doroŋ. Waatoo muumee bee ka ɲoo soo muroo la lem. Baananiri jawoo, baananiri jawoo doroŋ. Kumakaŋ jawoo, kele jawoo, ɲoo bayindi jawoo, tiloo muumee taroo be bo la i la. I be dookuwo la, i be kidi la, i be taa la, i be naa la. I te subaa sali la, i te salifanaa sali la, i te lansaroo sali la, i te fitiroo sali la, saafoo waatoo fanaŋ, i te a sali la. Wo tuma i baloo bee dunta ɲoo to. I be hammeriŋ, i ye domoroo ke i kono, i ye faa, i ye laa. Allahu akbar. Baadiŋolu, ɲiŋ maŋ ke fondinkeeyaa ti. Niŋ ŋa a juubee kiilaa la sahaaboolu, sallallahu alayhi wa sallam, i kono la mennu ye a loŋ nuŋ i keebaayaata, waatoo meŋ i be jihadoo kono, ite kono moo keebaayaariŋolu mennu keebaayaata. Wolu lemu doolu be i kono, sanji 30, sanji 33, sanji 35, sanji 28, sanji 27, 25, sanji 20, sanji 18, ɲiŋ lemu. Niŋ i naata naa juubee m be bii tiloo meŋ kono bii, fondinkewo miŋ ye a loŋ ko a be sanji 30, sanji 35, wala wo fondinkeeyaa ɲiŋ kono, moo meŋ ka tara Ala batoo mutariŋ wo waatoo kono, a ka dooyaa baake. Aduŋ, sanji 30, sanji 33, sanji 35, hani bii i ka i faŋ konti dindiŋo kono. Waati jumaa le silaŋ ite be naa Ala batu la? I siyo niŋ a tara talaari feŋ nooma, a juubee baŋ. Temboo meŋ na sanji 13 bota jee. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye a baŋ jee. A ko, umuru ummati ma bayna 60 wa 70. A ko mantoolu siyo, sanji 60 ka taa sanji 70 kaŋ. Moo wo moo jiidiita wo ye santo la, wo mu harajewo le ti ka bo Ala la. Niŋ ite be 60 kontoo le kono, i ye sanji 30 domo, i ye 35 domo, hani saayiŋ i maŋ farila saloo londi noo. I ye sanji 14 domo, i maŋ farila saloo londi noo. Sanji 45, i maŋ farila saloo londi noo. Sanji 48, sunjuloolu ka tu i muta la. I maŋ suŋo fariloo londi noo. I maŋ zakoo bondi noo, zakoo la fariloo londi noo. Farila saloolu ka tara tiɲaa la i bulu. I maŋ baadiyaalu cokki noo. I taata fo i ye i kuŋo laa sanji 50 kaŋ. Fo moxolu ka a fo i ye bari kaari, saayiŋ de, i dunta keebaayaa kono le de. Kuwo doolu be jee i ɲanta wolu bula la le. I ɲanta silaŋ i ye i ɲaa tiliŋ misiroo la. Niŋ i keebaayaata le, ite ɲanta i ɲaa tiliŋ na jaamaŋo. Kaari saayiŋ i keebaayaata le saayiŋ, i ɲanta jaamaŋo daroo la le. Keebaa dammaa le ɲanta jaamaŋo daroo la baŋ? Keebaa dammaa le ɲanta ka sabati jaamaŋo to baŋ? Bayiri saayiŋ, keebaayaa be naa kaŋ, wo tumoo le mu i be a fo la ite ye ko, kaatuŋ saayaa buka i sara. A ye a tara misaali kamma, ite siyo be sanji 60, a ɲanta daŋ na wo le to. Ite taata temboo meŋ na i be 45. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, i taata fo i ye 50 maa. Ite buka tiloo kono la, i buka i la farila saloo ke noo a waatoolu la, i buka a ke noo a ɲaama. Saabe ko saayiŋ jaŋ le tuta jee sanji 10. Wo sanji 10 kono, niŋ Ala maŋ i deemaa, jaata saahabaliyaa naata, walla dimbaayaa la koleyaalu naata, baluwo la koleyaa naata, ɲaa sotobaliyaa naata, i ye a je faŋ saloo, niŋ i ka tuluŋ saloo la, i ɲaa buka sumayaa, i ɲaa ka tara kandiriŋ ne doroŋ, i ka tara dewundiŋ ne doroŋ. A si a tara waatoo doolu feŋ be ite bulu la faŋ i la sotofeŋo kono, doo be jee wo ɲaa be sumayaariŋ, a be baluuɲaa kuu ɲummaa kono, ite la soto buloo tambita wo la. Muŋ kamma? I ka tuluŋ i la farila saloo meŋ na. Sanji 10 dammaa tuta jee. I maŋ farila saloo londi noo. I la fankalamutoo, i ye sanji 13 muumee bee ke. I be tuluŋ ne i faŋ na, i be i la waatoo jani la, i be i la waatoo tiɲaa la, duniyaa ɲiniŋo dammaa kamma. Kaatu kabiriŋ i futata sanji 17, sanji 18, ka naa bula fo sanji 20, ite maŋ dadaaroo kumaasee noo. Allahu akbar. I ye a loŋ hadamadiŋo siidulaa saba. Niŋ i bota siidulaa foloo kono, i bulata fuloo kono, i dunta saboo kono, hani saayiŋ i be ɲaanoo kono, hani saayiŋ i be bataa kono, hani saayiŋ i be tooroo kono, i faŋ ɲininkaa baŋ, i ye a miira ite ye Ala tentu baŋ? Siidulaa foloo foloo, i wuluulaalu niŋ i baadiŋolu le ɲanta a ke la i ye. Wo le mu ɲiŋ ti i la sanji 20 foloo. I wuluulaalu ɲanta i daajikandi la wo le kono. I ɲanta i karandi la wo le kono. I si futuu noo a kono. I si hakkilimaayaa a kono. I si baadiŋyaa loŋ a kono. I si siiɲooyaa hakkoo loŋ a kono. Sanji 20 foloo kono. Sanji 20 fulanjaŋo, i be i la laahiroo dadaa la wo le kono. I niŋ hadamadiŋolu teemoo, i ye meŋ karaŋ sanji 20 doo ɲiŋ kono, i be a baaroo practice baaroo ɲiŋ kumaase la, ka taa sanji 20 fulanjaŋ ɲiŋ kono. Wo waatoo le kono la, ite fanaŋ be i la duniyaa dadaa la, aniŋ i la laahiroo, aniŋ i koomoo, si a tara i dunta dimbaayaa sotoo kono, dimbaayaalu fele naata, wo tumoo i dunta sanji 40 kono, 20 niŋ 20, 40. Sanji 20 labanjaŋo silaŋ, i be naa duŋ na wo meŋ kono, ka naa 60 kaŋ, wo tumoo fanaŋ kono, ite ye baara kendoolu melu ke, i ye julu ɲimmaalu melu duŋ i la sanji 20 foloo kono, aniŋ i la sanji 20 fulanjaŋo kono, wo juloo doolu be kumaase la ka joo i la sanji 20 sabanjaŋo kono, wo waatoo le mu silaŋ i dunta sanji 60 kono. Bari hani saayiŋ ite maŋ bo ɲaanoo kono. I la fariloolu maŋ sabati noo i bulu, i la diinoo maŋ sabati noo i bulu. Baadiŋolu, ɲiŋ balafaa warata de. Wo kamma la, aniŋ ka bii, n si a kata baake ka n faŋ sayi, Ala Taala Mansoo kaŋ, komeŋ m be a fo kaŋ ɲaameŋ. A be wo kono joŋ wo joŋ, i sonta ka i faŋ majii, i sonta ka i faŋ kaaɲandi, i sonta ŋanee saniyaa la, i sonta ka Ala batu, i be soŋ na le ka i faŋ sayi Ala ma. A taamanseeroo ɲimmaa doo mu ɲiŋ ti. Ala la joŋ ɲimmaalu, Ala la moo kendoolu, kabiriŋ fondinkee kundaa, keebaa kundaa, i niŋ a Maarigi benta daa wo daa, i ye a je daa wo daa, i si kayiroo suutee a bala jaatoo bala, i si kayiroo suutee a la fookumoo to, i si kayiroo suutee a la alihaaloo to. Kaatu a te lafi la ka moo toora. Anduŋ a si hadamadiŋolu buuɲaa, a si i horomaa. A si alifaalu buuɲaa, a si i horomaa. A si a wuluulaalu buuɲaa, a si i horomaa. Siniŋ a fanaŋ diŋolu be a buuɲaa la, i be a horoma la. Siniŋ mennu fanaŋ la alifaalu mu ate ti, i be a buuɲaa la, i be a horoma la. Bari a si ke kaabakuwo ti baake. Wo buuɲaaroo niŋ wo horomaroo, niŋ ite jututa wolu la, i ye wolu fayi, i maŋ kaawa wolu ma doroŋ, a keta masiiboo ti i bulu. N na annabiyomoo meŋ, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Hani kaafiroo niŋ Kiilaa ye a kontoŋ, a niŋ Kiilaa ye ɲoo kontoŋ. Kontoroo ɲiŋ kamma la, fo kaafiroolu si a jiki ko Kiilaa maŋ haɲi i la. Hakke a ka fammajiyo meŋ ke. Wo fammajiyo ɲiŋ kaŋ, wo kontoroo niŋ wo fammajiyo kaŋ, a ka a saabu doolu ka i faŋ juubee ɲaameŋ, Kiilaa la palaasoo be ɲaameŋ, Kiilaa la makaamoo be ɲaameŋ, Kiilaa la fisamanteyaa be ɲaameŋ, Kiilaa la londoo be ɲaameŋ, Kiilaa la palaasoo be ɲaameŋ Ala yaa, a ka wo fammajiyo meŋ ke a ɲoŋ hadamadiŋolu ye, a ye mennu daŋ duniyaa laahira, i ka a je Kiilaa ka wo fammajiiɲaa meŋ ke itelu ye, wo ka a saabu doolu sondomoo ka naa malu, sondomoo ka naa muruŋ, i ka naa i ka tuubi ka duŋ misilimeyaa kono. Hani yaamaroo be teŋ ne, kawandoolu, yaamarilaalu, kawandilaalu, lonnaalu, teŋ ne mu, naniroo niŋ kajafiroo te. Mandinkoolu ka a fo sandoo kono la, kinimondoo be i buloo kono, dokkoo be i bulu, i ye wuloo kumandi. Konkoo le be a faa la, bari a te wo mondoo ɲiŋ domo la. Muŋ kamma a ɲaa be dokkoo meŋ na i bulu, janniŋ a be a domo la, i be muŋ ne ke la a la, i maŋ a loŋ a domorinkoo la i be naa muŋ ke la a la. Wo le ye a saabu kumakaŋolu to, maw'izatun hasana, kumakaŋ kendoo. Ud'u ila sabili rabbika bil maw'izatin hasana. Niŋ m be kiliiroo ke la, ali be kiliiroo ke la Ala la diinoo siloo kaŋ, a si ke kawandiɲaa ɲimmaa ti meŋ be ke ɲiiɲaariŋ. Seydina Umar, Umarul Faruq. Luŋ doo le sotota, Seydina Umaru niŋ a niŋ fondinkewo doo benta siloo kaŋ. Keta kaabakuwo ti baake. Kabiriŋ i be naa beŋ na waatoo meŋ na, fondinkewo ɲiŋ ŋa Umaru je naariŋ Madinatul Munawwara. Fondinkewo be taa kaŋ, fastaqbalahu shabbun wa huwa hamilu tahta siyabihi shay'an. Feŋ be fondinkewo ɲiŋ na donikoo koto, maanaa doloo. Doloo be a bulu, bari a ka tee maaboo le, a ka doloo miŋ. Bari kabiriŋ a niŋ Seydina Umar ka naa beŋ, anduŋ a ye a loŋ kat, Seydina Umar be a ɲininkaa la le muŋ be i bulu. A maluta, a maluta, puru Seydina Umar, a la alifaa le mu, Amirul Mu'minin le mu, alifaa le mu a ti, lonnaa le mu, palaasitiyoo le mu, a maluta ka a yitandi Seydina Umar la ko doloo le be m bulu. Fa qala lahu Umar, Seydina Umar ko a ye ko, radiyallahu anhu, ayyuha shabba, a ko a ye ite fondinkewo. Ma alladhi tahmilu tahta siyabika, aw tahta siyabaka? A ko a ye muŋ be i bulu i la donikoo koto? Wa kana khamran, aduŋ doloo le be jee. Bari fondinkewo maluta an yaqul, a ye a fo Seydina Umar ye ko khamran, doloo le be n na donikoo koto. Ntelu fondinkewolu si denda moyi baake de. Wa qala fi sirrihi, a ko a sondomewo to, Ilahi, he Mario. He Ilahi Mario. Niŋ i ye n sutura jaŋ, i ye ɲiŋ doloo yelemandi n ɲe, i ye a ke n ɲe minfeŋ siifaa koteŋ ti, fo Seydina Umar kana a loŋ ko n ka doloo le miŋ. Maarigo, i maŋ n malundi Umaru ɲaatiliŋ la jaŋ. I maŋ n malundi, i ye n sutura, fo Seydina Umar maŋ a loŋ ko doloo le be n bulu. Fala ashraba al-khamra abadan. N nene te doloo miŋ na koteke. Fa qala ya amiral mu'minin. A ko a ye, ite musilimoolu la président ɲaatonko. A ko a ye meŋ be n bulu, a ko a ye liyo le be n bulu. Fa qala Umar, arini. Seydina Umar ko a ye a yitandi n na, hatta arahu, fo ŋa a je. N fanaŋ be suŋ na le liyo la. Fa qasafaha bayna yadayhi. Kabiriŋ a ye a wulindi, a ye a yita Seydina Umar la. Fa ra'aha Umar. Seydina Umar ye a je. Wa qad sarat, a labanta, fo be doloo ɲiŋ labanta a keta liyo ti. La ilaha illallah. Fondinkewo la fammajiyo saabu kamma la, fondinkewo la maloo saabu kamma la, Seydina Umar ye horomoo niŋ buuɲaa kaŋ. N baadiŋ fondinkewolu, niŋ i ye a juubee waati tambita nuŋ, dindiŋo buka haaɲi faŋ ka naniroo ke alifaa be daameŋ, niŋ alifaa si a moyi. N ka meŋ fo teŋ, moolu be n lamoyi kaŋ ne de, duniyaa tonkoŋ naanoo bii to. Kaatu kumakaŋ ɲiŋ ka janjaŋ baake. Dindiŋo miŋ haaɲi, a ye a ɲoŋ dindiŋo neŋ, moo tuloo ye a moyi faŋ meŋ sansiyo siyaata a ti. Kaatu n ka meŋ fo teŋ, ŋa a loŋ ne de. Aduŋ lamoyirilaalu fanaŋ jamaa be a londiŋ be meŋ fo kaŋ. Wo dindiŋyaa ɲiŋ waatoolu kono, waati tambita nuŋ. Sanji 20 kooma fo sanji 30 kooma. Dindiŋo miŋ haaɲi wo la faŋ. Kaatu n ka ɲiŋ meŋ saata teŋ wolu kooma, ŋa wo kalamuta le. A maŋ ke wo tumoo mu dindiŋ ti wolu kono. Hani? Woto wo kamma, daliila joŋ saabu kamma la bii, alifaa si tara nomoriŋ, kee kundaa, musu kundaa, silakaŋ koridaa kono, daa wo daa. Dindiŋo si loo, a ye kumakaŋ jawubaa bo a daa, a ye a fo, a niŋ alifaa ɲaa be tilindiŋ ɲoo la. N ko wo mu a daa diimaa le ti, niŋ a maŋ a fo ite alifaa faŋo ye. Kabakoo. A ye a tara ɲiŋ fondinkewo meŋ, a maŋ paree Sidina Umaru ye a loŋ ko a ka doloo miŋ. Fo a la wo doloo miŋ ɲiŋ junuboo, a be a niŋ Umaru le teema baŋ? Kumoo jaaboo hani. Doloo miŋ ɲiŋ meŋ a be a ke kaŋ, ka niŋ Ala maŋ yamfa a ye yawmal qiyama, ka a ponisi a la, ka a yakankata a la, fo a ye a tara Sidina Umaru le be wo ke la baŋ? Kumoo jaaboo hani. Bari buuɲaa niŋ horomoo kaŋ, fammajiyo kaŋ, ka a je ko alifaa le mu ɲiŋ ti, moo kendoo le mu, moo baa le mu, batu ŋa n fammaji, ka a faŋ kaaɲandi wo la daliiloo saabu kamma la, a maŋ lafi Sidina Umaru ye a loŋ ko wo le be a bulu. N baadiŋolu, ali mu n ke la fammajiilaa ti. Ali mu n ke la sonnaa ti Ala ye. Ali mu n ke la sonnaa ti ɲoo ma. Woto wo kamma la, ali mu Ala ye n so hayiroo la. I janna yitandi na teŋ, waatoo banta fereŋ. Woto lamoyirilaa ɲimmaalu, ka ali bee tentu, ka ali jayi. Ali mu Ala ye n bee so hayiroo la, aniŋ labanɲaa kuu ɲimmaa niŋ suturoo niŋ tankoo, n na bankoo, ali mu Ala ye a faa hayira la. Ali mu Ala ye n kisi masiiboo niŋ fitinoo la. Bijahi sayyidil wujudil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ka a fo ali bee ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.